Rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelambu, merah muda dan biru. Apo ni, Kiang? Salah kunci. Ulang, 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 ulang. Lah, lah, lah. Dah. Balonku Aida. Tak masuak. Masuak. Tu ah kunci tu dah. Alah. Ulang liak, ulang liak, ulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bahasa Arab. Eh, pandai bahasa Arab? Ndak. Anda pandai? Perkenalkan, nama ana Qadir. Qadir. Ah, naam. Duduk, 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 duduk. Boleh ana duduk? Boleh, duduk. Ngapain ente di sini? Oh, jaga jarak. Paling ujuang. Paling ujuang. Sini. Di ateh kursi. Ah, paling ujuang. Up. Kenapa ada tai ayam di sini ya? Enggak, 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 enggak ada. Ah, duduk sana ya. Ya. Ana mau bertanya ini. Hah? Di mana rumah bapak ana ini? Rumah bapak? Ya. Sama ente aja saya nggak kenal, apalagi rumah bapak ente. Bapak ana rumahnya di dekat-dekat sini nih. Dekat-dekat, iya, dekat-dekat pohon kelapa rumahnya dulu. Emangnya ente dari mana? Ana dari pelosok Arab. Dari Arab bagian ujungnya. Bagian pelosok Arab? Iya, bagian ujungnya. Oh, bapak ente orang sini? Iya, naam. Orang sini dia. Ente orang mana ini? Oh, kami Akamsi. Akamsi ini apa? Anak kampung sini. Kami Akamsi sini. Kalau di Arab nggak ada istilah Akamsi. Nah, di Arab, siko lebih modern dari Arab. Ana mau minta tolong sama anta-anta berdua ini. Boleh ana minta tolong untuk nunjuk di mana rumah bapak ana ini? Udah pening saya ini, pening. Lima kali saya berbelit-belit di sini ini. Kalau tolong-tolong kami sebenarnya nggak bisa. Kalau tolong-tolong aja nggak bisa. Ana sudah paham itu. Ana sudah paham. Saya kasih komisi nanti. Komisi? Naam. Nah. Bahlul ente. Pisang 2 hari ni bisa tu, Pi. Culik purak lain lah. Tang karambi akang, bah. Ini kemana ente bawa saya ini? Kona aja lah ente. Tapi ente sabab apak ente nak turut je lah kami. Ini semak ini. Ah, tenang lah ente. Ini rumah bapak ana ya? Ah, indak itu dah. Kenapa? Wak Ciko. Ah, iyo. Wah, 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 suruh ya lah. Eh, kemana ente bawa ana ini? Ah, cepat lah ente. Tenang aja lah ente, tapi ente ketemu bapak ente nak. Ini di mana ini? Ah. Tak tersesat saya nanti ini. Ndak, ndak. Tenang aja ente. Astagfirullah, di mana ini? Ini kemana ente bawa ana ini? Ah, tenang aja. Pak Cido, Pak Cido geram dia, wak. Dia mandi lah. Ah, dia lah. Ini rumah bapak ana? Ah, enggak. Ini kelapa kami ni. Nah. Ente mau manjatnya, ngambilnya? Tapi haus sekali ni, ha. Dah haus ni, ha. Tolonglah ambil kelapanya ni. Nanti ente tunjuk ya di mana rumah bapak ana. Ah, aman aja itu, aman aja. Asal dapat komisi, ambillah kelapa ni dulu. Nah. Boleh dipanjat ini? Ah, panjat aja lah. Panjat aja lah. Ente pegang ini, ente. Oh, letakin aja lah bawah sini. Mana caranya ini? Ayo, panjat aja sana ya. Di Arab nggak ada ini. Eh, kami tunggu sana ya. Ha, untuang-untuang bisuak ah, karambia bisa dipanen. Udang-udang. Woi! Barang panjek karambia mu dah! Woi! Ambiak karambia mu! Siapa itu? Ditipu ana. Capek ana ini. Woi, maliang, maliang. Bahlul ente. Ditipu ana. Maliang. Awas, dapek badodai. Badodai. Pak Cido paja suruah manjek karambia Jan Girai. Ndak tahu, jadi untuang, sih. Iyo, jadi untuang. Olah, Jan Girai tibo lah. Kabur lah, kabur lah. Ente bahlul. Bahlul. Bahlul ente. Buduik dayang, nyang. Nak siang ke? Buduik dayang. Mano ini? Bahlul ente ini. Buduik dayang, buduik dayang. Manyo? Buduik dayang, buduik dayang, buduik dayang. Buduik dayang, buduik dayang, buduik dayang, buduik dayang, buduik dayang, buduik dayang, buduik dayang. Untuang aman ana. Kalau enggak kena pungkang ana ini. Ente lagi, bahlul ente. Ente tipu ana. Mana? Astagfirullah. Ana nipu-nipu ente. Untuang enggak kena pungkang ana sama kakek itu. Weh, mari Glan Sado. Mari. Jadi, kalian mancari apak Uda Bahlul itu? Iyo, iyo tu. Tu sana aja. Ba nak ngicik kalian je cako katuak. Ngicik kalian je cako katuak atuak tolongan. Bang. Itulah tu. Berpengona kami tu. Atuak jak dulu mancari apak urang tu. Kok buliah ambo tahu tu? Kok dek ndak tu makan cidu tu, dek tu kacau-kacau je jako. Atuak cari gigi atuak ilang dalam kuah. Dalam itu? Dia nak dikelian apek, eh? Hah? Jan turun atuak di. Cuma nak kita. Ndak cako lah kalian mangicik katuak lah, langsung mancari rumah apak tu. Ndak bisa koncang niko seleng tu. Koncang lo kudo padati balari tu. Pesendian atuak lah tak diservis. Payah. Capek ana ini, capek. Ndak capek, ndak capek-capek. Capek sekali kaki ana ini. Jauh ya. Copek lah tu, leh. Bilo lagi abih ari dek jalan ni. Bang. Copek lah jalan tu, ndak bisa tu, sigiro saketek ya. Copek lah tu. Capek ana ni, capek. Istirahat lah awak situ dulu. Duduak lah awak situ dulu, cuah. Alah. Ini payah. Bilo lah awak ka dapek, eh, ni. Cubolah gaek tu, bisuak tu, cubolah. Bahlul, bahlul ente ini semuanya ini. Jalan lah jauah. Aduh. Lamo nah tu, tu. Yo, mudiko lah kalau mancari apak urang tu. Yo, marosai. Atuak tu caritonyo ka kalian nah. Atuak kodok mancari nolongan urang cari apak. Tapi atuak mancari anak tu surang ndak bisa tu. Tu kehilangan anak juo. Sampai kini ndak sobok-sobok. Ko tu carito ka kalian nah. Ibo ati kalian sanang, eh, yo. Nah. Ah, tak itu dah tu. Tak itu dah tu. Yo, samo-samo bae mancari lah gitu tu, eh. Nangih tu lah tu. Aduh, tu nangih dah. Lama ini. Ana capek ini, angat, angat. Panas ini. Patut dah. Woi. Oh. Itu di mana, Pek? Ini sudah ada saya keluar ini. Cik, apa ini? Kok sama ini? Ente tiru ini. Anak, anak ambo. Anak ambo, anak ambo. Abi. Anak ambo. Oi. Sobok juo, eh. Permisi, minta. Anyuk jaga batang, eh. Permisi. Eh, anyuk, anyuk jaga, anyuk. Oi. Jadi, kok sagalo masalah lah kito duduakan kan, kan bitu nak. Kok apak lah sobok jo anak, anak lah basobok jo apak, kan bitu nak. Ah, sesuai dengan janji kito tadi, istilahnyo dek kami lah mantan, lah basobok tapi waktu, ah, tu kami mintak janji tadi, komisi tu lah. Ah, itu. Komisi. Komisi. Komisi apa yang diminta sama anak ini? Komisi janji. Komisi lah kena. Nanti ana kasih komisi nanti. Komisi? Naam. Nah. Anta bahlul. Cut, cut, jatuah ka siko nah. Jatuah. Action. Woi, awas tu, awas tu, runjang ah. Ndak ado atuak lari deh, Bang. Dah, cut, cut, cut. Beko cicak-cicak manjek lu. Ah, tu main urang baru lah. Standby. Capek anak ini. Woi. Diam, Bu. Oh, tatinggal. Ani, take aja lah, ni. Dah, dah, dia lah tinggal atas tu, ya. Beko diambiak dah, biar. Action. Bahlul ente. Bahlul. Ente bahlul. Model dayang, model dayang, model dayang. Karambia mau ambiak model dayang. Itu memang kelaparan sampai ini. Bana ngecek bilang ambo. Ya, motor kamu. Bo mari kurang elok. Woi, kat dulu. Bro nak bamakan. Tuak bana tuak makan cindua dah. Tuak badai tuak kacau-kacau eh jago. Cindua tu tak kacau. Gerobak tu hilang. Tak tahu lah. Nah, record. Record. Mana ini? Kamera roll, action. Sama. Anak dia. Anak dia. Apa yang ente minta sama anak ini? Itis janji ente tadi. Itis. Itis. Nah, itu ya, bro. Pokok kecil ya. Tak komisi. Komisi tadi. Komisi. Iyo, komisi. Komisi. Iyo. Komisi. Iyo. Oke, kali ini kita telah selesai mengadakan syutingnya. Nanti saya, bro. Nanti saya, bro. Dah. Nanti saya, bro, ya. Dah. Memang yang hadis ni.